بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بحب من أحبه الله ونهانا عن موالاة من أبغضه الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. شهادة تنجينا من عذاب الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد حبيب الله وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه الذين سلكوا منهج رسول الله. صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah dan syukur kehadirat Allah yang telah mengumpulkan kita di majlis zikir ini. Semoga perkumpulan kita ini menjadi sesuatu yang bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau. Para muhibbin rahimakumullah, الحديث الثامن والثلاثون, hadis yang ke-38 dari 40 hadis. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah Ta'ala telah berfirman, barang siapa yang memusuhi waliku, barang siapa yang memusuhi waliku, maka aku beritahukan kepada dia dengan berperang kepadaku. Orang-orang yang memusuhi waliullah, orang yang membenci para wali-wali Allah, itu disebutkan oleh Allah bahwa Allah berperang dengannya. Dan tentu tidak akan bisa menang berperang melawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para muhibbin rahimakumullah, seorang wali bisa disebut dengan seorang yang dikasihi, dicintai oleh Allah. Orang yang disebut orang wali itu adalah orang yang diberi wilayah oleh Allah. Dan wali itu kada sembarang orang yang bisa jadi wali. Karena untuk menjadi waliullah itu ada syaratnya dan ada rukunnya. Bila lengkap syarat dan rukunnya itu, maka berarti dia adalah waliullah, wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang barang siapa menyakitinya sama dengan menyakiti Allah, Siapa mengganggunya sama dengan mengganggu Allah, membencinya sama dengan membenci Allah. Para ulama mengatakan bahwa syarat seorang wali itu adalah alim orangnya. Orangnya mesti alim. Karena dikatakan, "Mattakhazallah min waliyyin jahil, walawittakhazahu la'allamah." Allah tidak menjadikan seorang wali yang jahil. Dan jikalau Allah menjadikan si orang jahil itu wali, Allah lajari dulu dia ilmu. Nah, jadi orang nang kada bailmu, jangan handak merasa wali. Karena wali itu orangnya alim dulu maka. Itu syarat untuk jadi wali. Kemudian rukunnya wali itu ada dua. Bila rukunnya ini salah, maka kada sah walinya. Rukun sembahyang, bila kada cukup, tentu sembahyangnya kada sah. Nah, orang jadi wali itu pun ada rukunnya. Yang pertama, kaunuhu fi zahir munqadan lisyariah. Seorang wali itu pada zahirnya, pada anggota tubuhnya, tunduk bagi syariat. Sembahyang, puasa, baibadat, menjauhi yang haram-haram, melaksanakan yang diperintah Allah, menjauhi yang dilarang Allah, berzikir, bersalawat, amar ma'ruf nahi munkar. Nah, orang wali itu zahirnya adalah tunduk bagi syariat. Kaunuhu fi zahir munqadan lisyariat. Jadi artinya apa? Orang-orang yang masih suka melanggar maksiat, melakukan maksiat, melanggar syariat, itu kada akan masuk dalam golongan waliullah. Karena belum patuh, belum tunduk kepada syariat Allah. Sembahyang, banu sembahyang, banu kada, apalagi kada besembahyangan, maginnya ai. Baris ke atas nitu. Bapadah wali, sembahyang kada, baris ke atas. Karena lawan syariat kada tunduk. Kaunuhu fi zahir munqadan lisyariah. Keadaan dia pada zahir tunduk bagi syariat. Nah, itu rukun nang pertama. Bila rukun pertama ini kada sah, otomatis selanjutnya kada sah. Jadi orang yang jadi waliullah itu orang nang berjalan di atas syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya apa Rasulullah? Cara sidin sembahyang, cara sidin berpakaian, cara sidin bergaul. Nah, munqadan lisyariah. Yang kedua, wa kaunuhu fil batin mustaghriqan fi nuril haqiqah, dan adalah dia itu pada batin hatinya, hatinya orang itu tenggelam di dalam cahaya hakikat. Nah, tenggelam di dalam cahaya hakikat. Jadi zahirnya orang ini syariat, tetapi hatinya penuh dengan cahaya hakikat. Apa maksudnya penuh dengan cahaya hakikat itu? Pertama, ayyakuna farahuhu bi taatillah. Ini tanda orang yang hatinya diberi cahaya hakikat. Ayyakuna farahuhu bi taatillah, bahwa kegembiraannya itu dengan taat kepada Allah. Kegembiraan orang itu dengan taat. Bukan dengan makan nang nyaman-nyaman, bukan rezeki nang melimpah ruah, bukan dengan bertemunya orang yang dicintai, bukan dengan berhasilnya usaha, Tetapi dia itu gembira bila bisa taat kepada Allah. Nah, ini tanda orang yang hatinya nur hakikat bercahaya. Gembiranya dia dengan taat, bukan dengan duniawi. Jadi kalau kita masih gembira dengan usaha kita, kita gembira dengan kenaikan rezeki, kenaikan pangkat, pertambahan rezeki, kita gembira dengan itu, menunjukkan bahwa kita belum punya cahaya hakikat di dalam hati kita. Ayyakuna farahuhu bitaatillah, bahwa adalah gembiranya dia dengan taat kepada Allah. Kita boleh gembira dengan datang rezeki, dapat duit sejuta, gembira. Boleh, tetapi gembiranya itu dua perkara. Satu, gembiranya itu bahwa aku diperhatikan Allah. Ya, bahwa aku diberi Allah. Dapat duit sejuta, langsung kita, "Oh, aku diberi Allah." Suka, Allah nang memberi. Bupati gin suka memberi, apalagi Allah Ta'ala. Allah memberi sejuta, wah, suka hati kita. Nah, ayuhan itu. Nah, kemudian ada niat dalam hati, duit nang sejuta ni kina aku sagan nukar ini, nukar itu, nang diridai Allah. Nah, itu termasuk ngarannya gembira dengan taat kepada Allah. Amun gembiranya lawan duitnya nitu, nah, itu nang menunjukkan orang nang kada punya hakikat. Nya gembira lawan duitnya tu pang, dicium-ciumnya duit. Wah, napa mencium duit? Bakas tangan orang macam-macam dicium duit. Jadi gembira dengan taat kepada Allah. Wasti'nasuhu bidzikrillah, dan jinaknya dia dengan zikir. Ini orang nang hatinya punya hakikat tuh, gembiranya bila inya taat kepada Allah, dan senangnya dia dengan zikrullah, jinaknya dia dengan zikir. Jinak tuh apa artinya? Kada jauh, kada liar. Zikir, kembali zikir, hatinya selalu demikian, selalu ingat kepada Allah. Nah, yang ketiga, wa alla yakuna lahu istiqrarun ma'a syai'in siwallah, bahwasanya tidak ada bagi dia pegangan selain daripada Allah. Nah, jadi tiga itu pengertian bahwa orang itu hatinya diterangi dengan cahaya hakikat. Nah, bila macam itu, ada seseorang zahir tubuhnya tunduk dengan syariat, hatinya gembira dengan taat kepada Allah, hatinya jinak dengan mengingat Allah, hatinya hanya berpegang kepada Allah, maka ini orang adalah waliullah, wali Allah. Nah, rasaakan nah kita wali kada? Para muhibbin rahimakumullah. Nah, apabila kita ini kada jadi wali, kita kada jadi wali, diukur-ukur lawan tadi banyak luputnya, berarti kada wali. Nah, kita kada wali ini bukan hilang kesempatan untuk mendapatkan kemuliaan di sisi Allah. Masih ada satu yang bisa kita harapkan. Berhubung kita ini kada jadi wali, maka kita mesti mencintai orang wali dan dicintai oleh orang wali. Nah, nitu barang. Tanyaman sedikit. Mencintai orang wali, dicintai orang wali, itu sudah selamat dah. Amun kada kawa jadi wali. Nah, ada jalannya supaya tahubung, tagabung lawan mereka-mereka itu, bahwa kita mencintai orang wali dan dicintai mereka. Para muhibbin rahimakumullah. Jadi apabila ada orang yang secara zahirnya tunduk bagi syariat Allah, batinnya kita kada tahu. Cuma zahirnya orang ini tunduk dengan syariat Allah. Nah, jangan handak marah dengan orang itu. Jangan handak benci dengan orang itu. Jangan handak memusuhi dengan orang itu. Karena ini orang bisa-bisa waliullah. Kalau kita marah kepadanya, Allah akan berperang dengan kita. Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi. Nah, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alaih, wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah." Tidaklah bertakarrub kepadaku, ini hadis qudsi, Allah berfirman, "Tidaklah bertakarrub kepadaku seorang hambaku dengan sesuatu yang lebih kusukai daripada sesuatu yang aku fardukan sesuatu itu atasnya." Dan senantiasa seorang hamba itu bertakarrub kepadaku dengan yang sunat-sunat, sehingga dia aku cintai. Jadi kalau kita hendak mendekatkan diri kepada Allah, cara yang paling baik, cara yang paling disukai Allah, dan cara yang paling cepat untuk dekat dengan Allah adalah melaksanakan yang difardukannya, melaksanakan kewajiban. Itu yang paling utama. Kalau sudah kewajiban ini kita biris, hanyar kita mendekatkan diri kepada Allah dengan yang sunat-sunat. Nah, nang wajib dahulu birisakan. Nang wajib. Ibarat kita sembahyang, sembahyang nang wajib masih adakah hutang? Nah, nang wajib aja dahulu. Simpunakan nang wajib. Allah lebih suka itu. Kan kita menghadap Allah. Mun Allah kada suka, napa? Allah suka nang wajib dahulu. Kalau kita hutang banyak lawan orang, kada usah bebabari, kada usah besesadakah, hutang simpunakan. Apalagi hutang di bank, maginnya punahi. Nah, besedakah, hutang di bank betuyuk. Hutang itu birisakan dulu, hanyar besedakah, hanyar bewakaf, hanyar memberi habaib, memberi tuan guru. Nah, hutang itu diselesaiakan. Itu nang Tuhan suka. Bila nang wajib sudah selesai, nah hanyar ayuha, napakah lagi? Imam Ghazali mengatakan, "Al-musalli la tuqbalu lahu nafilatun hatta yuaddiyal faridah." Orang yang sembahyang tidak diterima baginya yang sunat sehingga dia menunaikan yang fardu dahulu. Kada diterima sembahyang sunat amun kita masih ada hutang fardu. Nah, hutang kewajiban ada, sambahyang duha kada terima Tuhan, tarawih kada terima, witir kada diterima. Nah, ganti lawan hutang. Qabliyah, ba'diyah, ganti lawan bayar hutang. Biar ha siang bakunut kada bapa jua, mangkada katahuan orang, hutang. Nah, qabliyah bakunut jua, ba'diyah bakunut, napa nitu, mangkada subuh, bahari banyak parai subuhnya. Nah, itu yang disukai Tuhan. Itu yang dicintai Tuhan. Biriskan nang fardu, hanyar nang sunat-sunat. Mun pacang kada diterima, napa balapa-lapa? Sembahyang tarawih, sembahyang duha, hutang bahari banyak lagi nih. Pacang kada diterima Tuhan, napa gunanya? La tuqbalu lahu nafilatun hatta yuaddiyal faridah. Qala ba'dul akabir, berkata sebagian tokoh ulama, "Man syagalahul fardu anin nafli fahuwa ma'zur, wa man syagalahun naflu anil fardi fahuwa magrur." Kalau orang itu sibuk dengan mengqadha, dengan yang fardu, sehingga tertinggal sunatnya, itu bisa dimaafkan. Kam napa kada tarawih? Aku banyak kadaan, maka kada apa-apa. Napa kada sembahyang duha? Banyak kadaan nang dibayar. Napa kada sembahyang witir? Banyak lagi kadaan. Nah, itu mahzur, diuzurkan ini orang. Tetapi orang yang sibuk dengan sembahyang sunat meninggalkan nang fardu, fahuwa magrur, itu tertipu. Nah, Napa tertipunya? Lapahnya ada, diterimanya kada. Wa man syaghalahun naflu anil fardi fahuwa maghrur. Nah, jadi Allah berfirman tadi, ibadah yang paling kusukai adalah melaksanakan kefarduan, hanyar nang sunat-sunat digawi, ujar Tuhan. Akhirnya orang ini kebanyakan manggawi nang sunat, nang fardu selesai, nang sunat selalu dikerjakannya. Akhirnya, uhibbahu, aku cintai dia, ujar Tuhan. Nah, jadi hatta itu lil ghayah, sehingga akhirnya aku cintai. Jadi lapah dahulu hanyar dicintai Tuhan tu sambahyang dahulu, nang fardu birisakan, nang sunat tarus gawi, sadakah nang wajib birisakan hanyar sunat, puasa nang wajib dulu hanyar sunat. Akhirnya Allah cinta kepadanya. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bihi wa basarahu alladzi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Bila aku, ujar Tuhan, mencintai dia. Nah, Allah menjelaskan bahwa kalau Allah sudah mencintai seseorang itu, Allah pelihara matanya, pendengarannya daripada mendengar yang tidak baik. Allah pelihara penglihatannya daripada melihat yang diharamkan Allah. Allah pelihara tangannya daripada meraba yang diharamkan Allah. Allah pelihara kakinya daripada berjalan kepada yang diharamkan Allah. Itu karena Allah cinta. Pengertian dipeliharanya para kekasih Allah itu jangan disamakan dengan dipeliharanya para anbiya Allah, para nabi-nabi. Karena kalau nabi-nabi itu maksum, dipelihara, kada melakukan dosa sama sekali. Kalau orang-orang kekasih Allah lain pada nabi, itu mahfuz ngarannya, dipelihara. Tapi bukan dipelihara daripada dosa, dipelihara daripada mengekali dosa. Artinya mau haja berbuat dosa, cuma kada mau kakal. Satumatnya tubat. Nah, jadi perbedaannya dipelihara itu, dipelihara daripada dosa, itu nabi-nabi. Kalau dipelihara daripada mengekali dosa, nah itu untuk kekasih Allah yang lainnya. Jadi orang-orang yang dikasihi Allah seperti para wali atau salihin umpamanya, kalau mereka berbuat dosa, mereka cepat kembali kepada Allah, cepat bebuliknya. Di dalam kitab Al-Jauharatul Lu'lu'iyah disebutkan kembalinya sebelum 6 jam falakiyah. Sebelum jam 6, sebelum 6 jam. Berbuat dosa kada sampai 6 jam, inya tobat kembali kepada Allah. Nah, ini tandanya orang yang sudah dicintai Allah itu. Mau aja melihat nang haram, mau, cuma cepat kembali kepada Allah. Wala in sa'alani la u'tiyannahu wala in ista'azani la u'izannahu. Ujar Tuhan, orang-orang yang aku kasihi itu seandainya dia minta kepadaku, aku beri. Nah, aku beri. Kalau orang nang kada dikasihi Allah minta, bisa kada didengari Tuhan, apalagi diberi. Dihiraukan Tuhan aja kada. Tetapi kalau orang yang sudah dicintai oleh Allah, minta kepada Allah, diberi oleh Allah. Diberi. Kalau ada yang menanyakan, napa rancaknya doa-doa bubuhan wali itu kada kabul? Rancaknya doa-doa orang yang istimewa itu kenapa kada kabul? Banyak orang nang wali-wali minta hujan kepada Allah, kada dihujani ha oleh Tuhan. Di musim kemarau dahulu-dahulu tu kan ada sembahyang istisqa, sembahyang minta hujan, turunan wali-wali berdoa kada hujan-hujan hari. Maka jar Tuhan, bila minta, aku beri. Nah, pengertian aku beri itu mengandung lima macam. Pengertian aku beri itu nah, itu ada lima makna. Orang-orang yang aku kasihi itu bila minta kepadaku, aku beri, jar Tuhan. Nah, pengertian aku beri ada lima macam. Yang pertama, ay yaqa'al matlub bi'ainihi faura, bahwa jatuh apa yang diminta itu dengan bendanya langsung. Ya Allah, hujani ari, hujan ari. Langsung. Nah, itu semacam pengertian aku beri. Yang kedua, ay yata'akhkharal matlub li hikmatin ya'lamuhallah. Ya'lamuhallah. Nah, bahwa Allah lambatkan yang diminta itu karena ada satu rahasia yang diketahui Allah. Nya minta ini, nah, dibari Tuhan aja cuma kaina. Wahini jangan, bahaya. Nah, bahayanya apa? Hanya Allah nang tahu. Nah, dibari Tuhan cuma kaina, bulan kaina kah, tahun kaina kah. Ayo. Pasti diberi oleh Tuhan. Yang ketiga, pengertian beri itu ay yubaddilallah al-matluba bi ghairihi likauni aslah wa anfa' lahu. Bahwa Allah gantikan yang dimintanya itu dengan yang lain. Karena Tuhan tahu yang lain itu lebih berguna, lebih baik baginya. Nah, kita minta, ya Allah, nah, minta apa misalnya kita minta lawan Tuhan? Minta sapida umpamanya. Kada dapat sapida. Timbul datang kambing. Kambing. Karena Tuhan tahu bagi orang ini nih bermanfaat kambing daripada sapida. Beri Tuhan kambing. Maka aku minta sapida. Kenapa kambing dapatnya? Tuhan tahu. Sapida bisa macam-macam, kalau kambing ini aman. Nah, untuk orang ini, jadi diberi Tuhan kambing. Nah, itu diberi jua ngarannya. Yang keempat, pengertian diberi itu ay yasrifallah anhu su'an makanahu, ail matlub, bahwa Allah palingkan daripada dia kejahatan yang seimbang dengan yang ia minta itu. Nah, digantiakan Tuhan, dipalingkan Tuhan kejahatan. Orang ini minta kepada Allah sapida tadi contohnya. Minta kepada Allah sapida. Cuma orang ini andai kata kada minta sapida lawan Tuhan, orang ini malam ini kehilangan kambing. Karena inya minta sapida, kan sapida kada diberi Tuhan, cuma kambing kada jadi hilang. Nah, kurang lebih aja jua, sapida dapat kambing hilang sama aja jua. Nah, digantiakan Tuhan, dipalingkan kejahatan. Nah, itu termasuk makna diberi jua. Yang kelima, pengertian diberi itu ay yaddakhirallahu lahu fil akhirah, bahwa Allah simpan di akhirat. Nah, Allah simpan di akhirat. Ya Allah, minta ini, kada diberi Tuhan, simpan Tuhan di surga dahulu. Jadi bila kita mati, takumpulan apa yang kita minta sekalinya. Oh, dalam dunia bahari aku minta kada diberi sekalinya. Oh, gudangnya ada di situ. Bahari minta ini kadada, di sini sekalinya ada. Nah, ay yaddakhirallahu lahu fil akhirah. Jadi kalau kita berdoa kepada Allah, asalkan doa kita itu cukup syarat untuk diterima Allah, nah, kada lepas daripada lima hal itu. Bisa langsung kabul, bisa kabul tapi kaina, nah, bisa jua digantiakan Tuhan nang lebih bermanfaat, bisa gantiannya dipalingkan kejahatan daripada kita, bisa kita di akhirat saja menikmatinya itu. Nah, oleh para ulama di antara nang lima ini nang paling baik adalah nang nomor lima. Di akhirat saja disimpan semuaan. Jadi minta lawan Tuhan dalam dunia, napa kah minta, silahkan minta, asal nang boleh, nang halal. Tapi kita minta di akhirat saja kena menggunakannya. Nah, di akhirat. ولئن سألني لأعطينه, jikalau dia minta kepadaku, ujar Tuhan, لأعطينه, niscaya aku beri. Imam Ahmad Ibnu Athaillah mengatakan, supaya doa kita ini didengar oleh Allah, diterima oleh Allah, ujar sidin, doa itu ada rukunnya. Nah, doa itu ada sayapnya, yang dengan sayap itu bisa naik. Doa itu ada waktu-waktunya, dan doa itu ada sebab-sebabnya. Bila takumpul nang ampat ini, maka doa kita diterima Allah dan diberi tadi. Apa nang pertama rukun doa? Pertama, حضور القلب مع الله. Hadir hati kita beserta Allah. Jadi apa nang kita ucapkan di dalam doa itu sama dengan hati kita. Apa nang kita ucapkan di mulut kita sama dengan apa nang ada dalam hati kita. Dan kita merasakan bahwa doa kita ini adalah didengar oleh Allah. Nah, kita hadirkan itu. Yang kedua rukunnya itu adalah رجاء كرم الله. Kita berharap. Jadi begitu kita berdoa, kita merasakan bahwa kita di hadapan Allah dan hati kita itu ada harapan doa kita ini dikabulkan Allah. Ada harapan itu, ada perasaan bahwa doa kita dikabulkan Allah. Jangan pesimis bedahulu. Berdoa tapi hati asa kada kabul jua doa. Nah, itu sudah nyata kada kabul bedahulu. Saurang haja menangguh kada kabul. Nah, itu rukun doa. Hadirkan hati dengan Allah dan mengharap kemurahan Allah. Kemudian sayapnya doa. Nah, sayapnya doa. Sayap ni biasa dua buting. Pertama, sidik. Sidik itu benar. Nang kita minta ini adalah sesuatu yang benar. Jangan minta nang maksiat, jangan minta nang makruh, jangan minta nang kada bermanfaat, jangan minta nang membahayakan diri saurang. Minta nang bujur. Sayap nang kedua, aklul halal, dari makanan yang halal. Kekuatan tubuh kita ini bersumber daripada energi yang halal. Nah, itu sayapnya. Kemudian waktunya. Pabila berdoa itu waktu nang bagus? Kalau waktu falakiyahnya, waktu sahur. Waktu sahur. Tapi kalau waktu batiniyahnya, waktu di mana hati kita kosong dari selain Allah. Nah, di saat itulah kita minta kepada Allah. Nah, kemudian sebab dikabulkan doa itu adalah salawat kepada Nabi dan keluarga beliau sebelum dan sesudah doa. Nah, bila takumpul itu, doa kita akan diperhatikan Allah dan kita akan diberi oleh Allah. Namun tadi kita ingat, pengertian diberi itu salah satu di antara lima macam tadi. Nah, hadis rawahul Bukhari. Selanjutnya hadis yang ke-39 daripada 40 hadis. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، ونتوب إلى الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صلى الله عليه وسلم. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما.